12 miriona tāra i whakatahangia ai e te tahua pūtea o tēnei tau ki ngā reo irirangi Māori o te motu, me te aha kua hui te whakaruruhau o ngā reo irirangi ki Te Māngai Pāho ki te āta whiriwhiri me pēhea te whakapau i taua pūtea. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. Paoro ana te reo o te korimako, he reo ora te reo o te kāinga. Heoi kua tae ngā māharahara ki Mōrikarika. Kona ta raru i tenei wa e auauaua rawa atu ta mahi ia ra i roto i te pūtea iti nei. O te tahua pūtea 40 miriona i whakangaoa e te kāwanatanga ki te rāngai pāpāho Māori, he 12 miriona te rahi ki ngā reo irirangi Māori. Hāunga te hiahia o te whakaruruhau kia 100,000 tāra te pikinga ki tēnā teihanga me tēnā teihanga, kei a Te Korimako anō ōna anō whakaaro. Ki a au nei, me whakapiki ake ki te kotahi miriona ki a ia reo irirangi. Ā, mā tērā e taea te piki ake ki taumata kē atu. Kia taea e mātou te waihanga i ngā mea nā ihirangi, ā-kanohi, nā kaupapa ā-waha, nā kaupapa pikitia, nā kaupapa ā-tui me kī. Nō te rā nei hui ai ngā reo irirangi 21 ki Te Māngai Pāho. He moemoeā tā Te Māngai Pāho, he moemoeā anō rā ā ngā reo irirangi Māori. Mēnā, ā, ka whai tātou te huarahi nā Te Māngai Pāho e hāngai, well, he moumou taima tērā mā mātou. Ko te moemoeā nui kia turakina te taiapa e tukituki nei ngā taha e rua. He whakaaro pai tērā, ā, hei, kua, kua whakarite kētia tētahi hui motuhake ka tū ā tērā wiki, ā, kia rongo, kia, kia rongo ki ngā wawata, kia rongo i ngā wawata, i ngā moemoeā o te whakaruruhau, ā, ki reira pea, ā, kimi ai i te huarahi, ā, hei, you know, anga whakamua ai. Te rangi nei i puta mai ā rātou kōrero ki a mātou kia pēnei, kia pērā te āhuatanga o te, o te pūtea nei. Nā, he whakaaro anō tō mātou, ā, engari he tīmatatanga tēnei pūtea kua tukuna mai e te Minita rā, ā, hei tīmata i tērā o ngā hīkoinga. Āe rā, he hīkoinga roa kei tua mō te rāngai pāpāho Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.